Bonjour, bonjour chers amis, dobar dan dragi prijatelji, nastavljamo sa našim serijalom posvećenom vokabularu za nivo B1. Tema današnje video lekcije je la beauté, odnosno lepota. Krećemo sa rečima koje su vezane za održavanje higijene i lepote. Pa evo i liste reči koju bi trebalo da poznajemo. Sapun se na francuskom kaže un savon. Un savon. Rukavica za čišćenje lica un gant. Un gant. Četka za češljanje une brosse. Une brosse. Češalj un peigne. Un peigne. Ruž za usne un bâton de rouge à lèvres. Un bâton de rouge à lèvres. Il y a un rouge à lèvres. Mascara. Un mascara. Un mascara. Shampoing. Un shampoing. Un shampoing. Brioche. Un rasoir. Un rasoir. Laxanocte. Un vernis à ongles. Un vernis à ongles. Senka za oči. Un fard à paupières. Un fard à paupières. Maska za lice. Un masque. Un masque. Makazice. Makaze. Des ciseaux. Des ciseaux. Fen za kosu. Un séchoir. Un séchoir. Četkica za zube. Une brosse à dents. Une brosse à dents. Pasta za zube. Un dentifrice. Un dentifrice. Désodorant. Un déodorant. Un déodorant. Depilirati se, ali otići u salon. Depilirati se u salonu kaže se se faire épiler. To je dati da te neko depilira, da uradi nešto, odnosno se faire enlever les poils, se faire épiler ili, značenje je slično, isto, se faire enlever les poils. Idemo sa primjerom. Gospođa Besson se depilira u violetinom salonu. To se kaže ovako. Madame Besson se fait épiler dans le salon de Violette. Madame Besson se fait épiler dans le salon de Violette. Depilirati se, ali uraditi sam sebi depilaciju, to se na francuskom kaže s'épiler, s'épiler. Gospođa Besson se depilira kod kuće, na francuskom se to kaže Madame Besson s'épile chez elle. Madame Besson s'épile chez elle. Staviti masku na lice, ali sam sebi staviš masku, to se na francuskom kaže se faire un masque sur le visage. Se faire un masque sur le visage. Da li ćeš staviti masku? Kaže se tu te fais un masque. Tu te fais un masque. Otići u salon kod kozmetičara da ti stavi masku, to se na francuskom kaže se faire faire un masque. Se faire faire un masque. Da li ćeš otići da ti stave masku? To se kaže ovako, tu vas te faire faire un masque. Tu vas te faire faire un masque. Otići na masažu tela, to se na francuskom kaže se faire un massage du corps. Se faire un massage du corps. Otići na masažu lica, se faire un massage du visage. Se faire un massage du visage. Bole me leđa, ići ću na masažu. J'ai mal au dos, je vais me faire un massage. J'ai mal au dos, je vais me faire un massage. Ići na manikir, nasređivanje noktiju, ruku i nogu.
Se faire les mains et les pieds. Se faire les mains et les pieds. Što u stvari manikir znači? Se faire nettoyer les ongles, očistiti nokte, puis se faire mettre un vernis de couleur ou un couleur. A potom staviti lak u boji ili bezbojni lak. Mama će srediti nokte na rukama i nogama kod gospođe Laguerre, ona je manikirka, to se na francuskom kaže. Maman se fera les mains et les pieds chez Madame Laguerre, elle est manucure. Maman se fera les mains et les pieds chez Madame Laguerre, elle est manucure. Otići na šminku, ali kod šminkerke, da znači šminkerka, našminka osobu, to se kaže se faire maquiller, se faire maquiller. Julie je išla na šminku, kažemo Julie se fait faire maquiller, Julie se fait faire maquiller, a našminkati se, znači sama sebe, kaže se se maquiller. Julie se našminkala, Julie se maquillée. Julie se maquillée. Isfinirati se u salonu, naravno, se faire faire un brushing. Se faire faire un brushing. Mia je išla na finiranje, Mia se fait faire un brushing. Mia se fait faire un brushing. Ofarbati se u tamniju boju, se faire teindre les cheveux, se faire teindre les cheveux, naglasak je na ovom teindre. Mama će se ofarbati u tamniju boju, to kažemo na sljedeći način. Maman va se faire teindre les cheveux. Maman va se faire teindre les cheveux. Mogu da vas ofarbam u brown. Je peux vous teindre en brune. Je peux vous teindre en brune. Ofarbati se u svetliju boju, na francuskom se to kaže, se faire décolorer les cheveux. Se faire décolorer les cheveux. Ofarbat ću vas u plavo, to kaže frizerka, na primjer, je vous décolore en blonde. Je vous décolore en blonde. Uraditi trajnu frizuru, znači kovrđavu kosu, na francuskom se to kaže se faire friser les cheveux. Se faire friser les cheveux. Martina će ići na friziranje kosa, ona obožava kovrđavu kosu. To kažemo ovako. Martine va se faire friser les cheveux. Elle adore les cheveux frisés. Martina će ići na friziranje. Martine va se faire friser les cheveux. Ona obožava kovrđavu kosu. Elle adore les cheveux frisés. Možete li da mi uradite trajnu kovrđavu kosu? Pouvez-vous me faire friser les cheveux? Pouvez-vous me faire friser les cheveux? Ispraviti kosu, u žargonu ispeglati, na francuskom se kaže se faire défriser. Uraditi da kosa bude kovrđava, friser, défriser je obrnuto, ispraviti kosu, se faire défriser. Marija je ispravila kosu u salonu, ona voli ravnu kosu. Marie s'est fait défriser les cheveux dans le salon. Elle aime les cheveux raides. Marie s'est fait défriser les cheveux dans le salon. Elle aime les cheveux raides. Možete li da mi ispravite, da mi ispeglate kosu? To pitamo na sljedeći način. Pouvez-vous me défriser les cheveux? Pouvez-vous me défriser les cheveux?
Izraz se faire plus glagol u infinitivu znači zapravo otići kod nekoga da umjesto vas uradi nešto. Naprimjer, kod frizera da vas počiša, kozmetičara, kozmetičarke, da vas našminka i sl. Evo primjera upotrebe. Mama sutra ide kod kozmetičarke da je stavi masku. Znači, mama neće sama kod kuće staviti masku, nego ide kod kozmetičarke. To se kaže ovako. Demain, maman se fait faire un masque par l'esthéticienne. Demain, maman se fait faire un masque par l'esthéticienne. Ovog popodneva moj brat ide da se počiša. Neće se šišati sam, ide u salon, šišaće ga frizer. Cet après-midi, mon frère va se faire couper les cheveux par le coiffeur. Zašto par le coiffeur u zagradi? Zato što to možemo da kažemo, a i ne moramo, jer se podrazumeva. Je répète la phrase. Ponavljam rečenicu. Cet après-midi, mon frère va se faire couper les cheveux. Monique pere kosu u frizerskom salonu 3 puta nedeljno. Znači, u salonu, ne kod kuće. Monique se fait laver les cheveux dans un salon de coiffure 3 fois par semaine. Monique se fait laver les cheveux dans un salon de coiffure 3 fois par semaine. Promeniti izgled se kaže changer de tête. Changer de tête. Niste zadovoljni vašim izgledom i želite da ga promenite, reći ćete ovako: žela bih da promenim izgled. Je voudrais changer de tête. Je voudrais changer de tête. Popraviti frizuru i šminku, to se kaže se refaire une beauté. Se refaire une beauté. Biti vrlo čist, kod nas se kaže na našim jezicima biti čist kao suza, to je être propre comme un sou neuf. Être propre comme un sou neuf. Biti vrlo prljav, eventualno može se kaže kao svinja. Être sale comme un peigne. Être sale comme un peigne. Biti lepa kao lutka, biti veoma lepa, être joli comme un cœur. Ovo un cœur je srce. Être joli comme un cœur. Večera si lepa kao lutka, kaže se ce soir tu es joli comme un cœur. Večera si veoma lepa, ce soir tu es joli comme un cœur. Biti lep, biti veoma lep, i kod nas u posljednje vreme kaže biti lep kao Bog. Être beau comme un dieu. Na francuskom, être beau comme un dieu. Un dieu je Bog. Biti lep kao Bog, être beau comme un dieu. Večera si lep kao Bog, ce soir tu es beau comme un dieu. Ce soir tu es beau comme un dieu. Biti lepo obrijan, znači biti lepo obrijan, être rasé de près. Être rasé de près. Imati bradu od 3 dana, to se na francuskom kaže avoir une barbe de 3 jours. Avoir une barbe de 3 jours. Ali imati bradu od više dana, to je na francuskom avoir une barbe de plusieurs jours. Avoir une barbe de plusieurs jours. Obožavam da nosim bradu 3 dana. J'adore avoir une barbe de 3 jours. J'adore avoir une barbe de 3 jours. Biti previše našpinkana, žene nekad umeju da preteraju. Avoir l'air d'un pot de peinture. Avoir l'air d'un pot de peinture. Pot de peinture je kantica za boju. Biti previše našminkana, izgledati kao kantica za boju, avoir l'air d'un pot de peinture.
biti mnogo ružan, na francuskom se kaže être moche comme un pou. Un pou je baš, vaška. Être moche comme un pou. Njen novi dečko je mnogo ružan i pored toga nije zabavan, odnosno nije duhovit. Kako se to kaže? Son nouveau copain est moche comme un pou et en plus il n'a pas d'humour. Son nouveau copain est moche comme un pou et en plus il n'a pas d'humour. La écoutez, commentarez, zapratite canal. Merci et à bientôt. Hvala na pažnji, čujemo se uskoro.